head televaatajad , täna oleme me tulnud Pirita jahisadamasse , et veeta päev Toomas Tõnistega ja lähmegi otsime ta siit ülesse . Kopp , kopp , tere , Toomas . tere , tere . mis siin täna toimub , nii palju inimesi ? Täna algavad Põhjamaade meistrivõistlused meil siis 24 klassis ja meie siis vennaga ja oma meeskonnaga ka osaleme . ja see on siis tähtis paat , millega te täna võistlema lähete ? jah , kui tähtis , aga see on nüüd meie võistluspaat , et see aasta me ostsime endale uue , et kuna järgmine aasta on Tallinnas maailmameistrivõistlused ja on oodata 120 paati siia , et kuskil siis 600-700 inimest , kes siis toidavad Eesti hotelli , restorane ja nii edasi nädal aega , et ja siis me nüüd üritame ka ise tõsisemalt valmistuda . aga Toomas , eestlased teavad , et te võistlesite , eks ole , vennaga kunagi väga edukalt . kas tegelikult võistlemine ei ole siiamaani lõppenud , et aktiivselt tegeled sellega siiamaani ? Nii aktiivselt , kui aeg lubab . et ta on nüüd rohkem küll hobi , et siis ta oli nagu niisugune elukutse , võib öelda , aga jah , me ikkagi üritame iga kevad alustada soojalt maalt Itaaliast , Prantsusmaalt , et teeme seal paar regatti kaasa ja siis toome oma paadi jälle siia Eestisse tagasi ja kui siin nüüd soojaks läheb , et siin siis treenida , aga eks need tööd ja muud asjad ei luba kindlasti nii palju , kui tahaks treenida . aga eesmärgid on meil jah , selles mõttes ikkagi tugevad , et me tahame ikkagi võimalikult hästi sõita , konkurents on hästi tugev selles paadiklassis , sest siin on nagu koos erinevate olümpiaklasside kõik olümpiavõitjad , maailmameistrid , Ameerika kapa tiimid , nii et ütleme sellest nagu piltlikult öeldes 120 paadist 60 on täielikud professionaalid , kes 360 päeva aastas purjetavad ja nagu palgal , et meie oleme nagu siis need amatöörid . no amatööriks on , ma arvan , siin muidugi keeruline pidada , aga . jah , aga ametlikult me nagu osalemegi kahes grupis , et üks on nagu üldarvestus ja siis ka amatöörid ja amatööride klassis me oleme siis nagu maailmameistriks ja Euroopa meistriks tulnud . meeskonnas on teid viis. Kuidas te siia kõik mahute , toimetamas ei ole ju üldse nii väga suur . eks seda vee peal näeb , et kuidas me siia mahume , ma arvan , et mahuks ka sina ja kaameramees , kui väga pressida ja et siin on tegelikult 360 kilo on see maksimumkaal , kas on neli suurt meest või viis jah , ja nüüd ütleme eriti hinnas on kerged tüdrukud või siis niisugused kerged poisid , seepärast et siis mahub nagu viis ära , seda nagu sul ta rohkem käsi , seda parem , et meil on nagu viis , et me ilusti mahume sinna nibin-nabin , alati peab küll natuke mõni kilo alla võtma ennem kaalumiste võistlust , aga on väike dieet enne kõigil on jah , et see on niisugune väike stress , aga saame hakkama alati . Kuidas need ülesanded siin jaotatud on , et kas üks inimene on kapten ka või üldiselt on ikka nii , et kõik lihtsalt teevad oma asja ? ei , alati ka roolimees on kapten , kes rooli hoiab ja mis roll sinul on ? mina olen siis , sõidan nii-öelda esipurje peal ja siis , kui nüüd taganttuules selle spinnakeri peal , mis siis värvilised on ja nii edasi , et meil on nüüd , ise lasime endale sinimustvalge õmmelda , et on nagu Eesti lipuvärvid , et siis on nagu eraldatav ka hästi , kui rahvusvaheliste võistlustel . kas purjetamine on ikka sinu jaoks see viis tõeliselt puhata ? ta on aktiivne puhkus jah , ütleme , et täna on väga tugevalt pere esiplaanile tulnud , et see on see nagu kõige-kõige tähtsam ja kõige parem viis puhkamiseks ja aga kindlasti midagi peab ka seal kõrval olema , niisugune hobi , aktiivne hobi ja see purjetamine on siis see nii-öelda tähtsuselt teine võib öelda . selle spinnaker on see . aga mis tema teeb siis ? värvi , see pannakse , kui tuul on tagant . siis tõmmatakse üles , sest kui tuul on vastu , siis tuleb niisugune pool vinti , siit ka saab ka sõita , et päris vastu sealt ei saa sõita . siis seda ka ei saa kasutada , aga just kui tuul on tagant , siis on nagu lisapurjed ja see annab kõvasti hoogu . hoogu juurde , jaa . vot praegu on kerge hoida , praegu võid hoida kõva tuulega , nii nagu seina tiri . mida ma hoian praegu siis ? seda sama spinnakeri hoiad siin . seda sama hoiangi , jah ? anna ma hoian . Lase järgi seda , siis hakkab ees sisse lööma . aga kogu aeg peab ikka toimetama siin , et kui pikalt see võistlus kestab , mitu tundi ta umbes on selline ? noh , võistluse ajal niisugused päevad mered on jah , et üks tund , aga kogu see protseduur , et seal antakse start ja siis võib-olla vahest tuleb vale start , et keskeltläbi sõidu peale mingi poolteist tundi , noh et ja siis see oleneb ka , et noh , niisugused merel olemise päevad on 5-6 tundi , kui on nagu võistlus , et siis . aga vahest ka 10 tundi , jah . plaanitakse teha see
oled jalad tööd täis igal juhul nende tundide jooksul, ma saan aru ja, kogu aeg. Ja. Närvi ka ja... On närv ka sees? Ikka, alati, alati. Muidugi, sest Eestiks nagu oli, et start on nii tähtis, et seal, et sul nagu õnnestuks ja siis kõik edasi. Siin on edasi, omad reeglid, kes kellele teed peab anma, on ju, no, et siis kas saad napid läbi on ju, või kui ei saa, siis pead ära paut, noh, keerama. Siis juba juhtu, et kaotadki siin paar kohta. Noh, et see kogu aeg on mingi sõike pusimine suure kambal. Kuidas niimoodi vennad alati ühes meeskonnas, et kas teil oma vahel ei ole selliseid pingeid teine kord, või te olete nii ära harjunud ja ikka, noh, eks see ei ole alati selline puretame teema, kus võibolla üks oleb natuke ühtemoodi, teine teistmoodi ja pärast keegi võibolla sellist arvutamist. Aga no selles mõttes võrreldes ikkagi nagu teistega ja on meil nagu väga normaalne ja väga rahulik. Ja. Et me nagu ikkagi võtame niimoodi rõõmsalt ja mõnugast asja, et me ei tee seda nagu mingit ränka ja üks rasket tööd. Noh, läheb untsu, mis seal ikka siis. Ega elu selle pärast seisma ei jää. See vist on ikka ka vaata, purjetamise juurde käib siuke ikka hea tujuga tehaks alati. No kui sa vaataksid neid paate ja siin kuulaks, siis sa näeksid, mille sõim ja värk siin käib. Et sa... Oh, et on ikka sõimu ka! Ja kohati närvihaiget ala, ega siin ei ole midagi. Mis selle purjetamise juures tähtsam on, kui on võistlus, kas start või finish või kõik see, mis vahepeal toimub, on võrdväärselt tähtis? No finish on üks, ütleme, võibolla üks heid väiksemaid etappe või elemente selles asja juures. Et start on väga tähtis, et see annab nagu kogu selleks sõidus, kas sa saad minna sinna, kuhu sa tahad, oled sa vaba, siis kui on ikka 100 paati startis ja sul kehvat läheb, et start siis on niimoodi, et sa... Võibolla sa ei saaks seal 50 kohast ette poole enam väga sõita, et see oleneb ka tingimustest, et millised olud on. Ja. Mm-hmm. Aga põhimõtteliselt on ikkagi enda sõit kõik kokku. Kus see pisik teil tuli perre? Et, kas juba pisiksest peale hakkasite purjetama? 9 aastat läksime trenni. Siin samas jõepeas esimesed sõidud tehtud. Aga pisik algas sellest lihtsalt, et koolis tuldi ka kehalise kasutuse tundi ja küsiti, kes tahab purjetama tulla. Meil polnud õrna aimugi, polnud meil vanematel pistmist olnud ja tulime paari klassivennaga proovima ja siin oli päris palju poisse koos, et saime kohe sõbrad endale ja nii me jäime. Kas oma lapsed on ka juba pandud purjetamistrenni? Ei, noh, minul on vanim, on praegu 6-aastane tüdruk, et tema veel ei ole ja ma kardan, et tal nad rohkem need tantsud ja muud asjad lähevad peale. Liiga mehelik ja, sport. Mul endale ka võibolla ei meeldi nüüd, kui oma tütar näiteks purjetaks. Et see on näiteks lapsele karm spordiala ja eriti vanemale ka, et siis peaks ju ka kogu aeg olema vaba aega, et aga siin mööda maailma ringreisida ja iga päev vee peal. Ta kõik selu näitab, et poisid nüüd... kaks tükki, et mis nemad teevad, et eks siis otsustavad. Aga kuidas sa ise suviti pisikesena oma aega veetsid? Kas purjetades juba alates 9. eluaastat või sellel ajal olid juba või olid muud asjad ka? No pisikesena me ikka olime kogu aeg suvede Sakus, sealt Sakust mingi kilomeetri poolteist edasi oli juke vanemate talu või ütleme juke vanavanemate ja seal me oma suved veetsime. Siis kui me purjetama hakkasime, siis oli niimoodi, et hommikul rongiga sõitsime Tallinnasse, küll Harkujärveärde või Piiritele, siis kus olid noh, bussiga ja õhtu jälle tagasi sinna, et oli niukene päris kõva logistika. Kas sa oled muidu selline Eesti suvede fänn või meeldib sulle ära ka käia kuskil mujal puhata? Noh, mina olen ikka 100% Eesti suvede fänn, et ma ei saa ausalt öelda neist inimesest aru, kes ära käib. Et see Eesti suvi on nii lühike, ära saab käia ju sügisel kevadel talvel, sest halba ilma on nii palju, kus võiks nagu mujal ringi vaadata soojas olla. Et noh, minu nagu aru saama on küll, et 100%. Ikkagi need suvekuud üritaks olla. On sul mingi lemmik paik ka Eestis? No, mul on niukene, enam vähem niukene välja kujunend, et ikka Pärnus natuke olla ja Saaremaal ja Haapsalus ja siis veel mööda Eestit aegajalt kuhu satub, aga need on üksed põhilised, kus saab läbi ära käida. Mis sa arvad, Toomas, kas sa purjetad elu lõpuni, et meri on see, mis kutsub alati tagasi? Ma usun küll, et peaaegu, et nüüd raske öelda. Täitsa, kui ma mingi võibolla 100-aastane olen, kas ma siis ka võtsin, aga ma usun küll, et eks vaheldub eduga, et võibolla vahest rohkem, vahest vähem, aga et ikkagi jah, purjetamise juurde
noh , kasvõi see läbi , et võib-olla siin siis aitab kedagi juhendada või midagi , et kui viits ise niimoodi võistluspurjetamisega tegeleda . Toomas , aga edu . no kuule . et ma loodan , et te võidate . no me ise loodame ka , aga konkurents on kõva , et nüüd selles mõttes eks näeb . ja ilusat suve jätku sulle , et neid ilusaid momente . ja samamoodi ilusat suve . ma hüppan nüüd vette . hüppa . päästma ei tule .